Pambaina lusingba UNLF ki kedar masing lising amaga sanida hantahanba polistagi lut tawkiba khulaising pikhalaknaba khangankhre. Ireng Naga village ta attack tawkiba KLF amasung lup asigi lusingba Tiger Kipzen gi mathakta FIR lokhatkre. Kuki singi Union Territory pigani haibaki ai baseron pirabadi Manipur Leingak Sembada saruk yagani. Kuki zo Loktak pat ama oibagi masak amata udre. Expert Loktaki ising thakna sanabada sizinaba yaraktabadagi ising lainare khunja sing. Arambai tengo na PM da memorandum bisinkre. Asumba amusung manaba mityeng da yumpham oiraga wari sanagadabani. Leingaki thabak sangbada corruption tawi haina miyamna hainariba asi koknaba Manipur Staff Selection Commission na thabak tawgani. Miyamna su mateng pangbiyu haina MSCC gi chairperson na phongdrokli. BDF singi tolo paisa hengatkre. Central Force na kumhai yengduna leire. State Force singna maya yaudaba kaiga manare. Amuko Home Guard Commandant gi secular gi mayokta High Court of Manipur da wakhalakle. Court na CS DGP amusung Commandant da Saiwan marigi manungda pakhum piraknaba notice issue tawkhre. IDP sing amusung kokomina governor dagi ngaikhiba pakhum pirakle. Kanna honari haidaklabasu hanjin hanbagi akaknaba matam piraktri. Haibok singi laisangdo ngasi amuk sakhangdaba singna thuwairame hairi. Naga singna irengda ban tawkhibadagi Surachandpurgi emergency passenger sing none hausong phautuna chatkre hairi. Class 12 phaubada leiriba Manipurgi school singna chanagadaba academic calendar Leingakna phongkhre. Kuki singa makhala matagi lalon itiki marilenaba thabok thoram sing khudakta gileplagani. JTC Kuki legislature singna Manipur Leingak Sembada Ywningdradi MLA dagi resign Twgadabani. Thadau inpi Manipur. Trumgi saksa yuthak atopa lusingba singa yamna khetnai. Robot Iranda leiriba America masa punamak athuba matamda leibaktu thadoktuna laknaba advisory thokre. January gi tang 13 Republic Day Mamangda Manipur popular government ama soidana leiragani. MLA keba NRC tawdri fauba census tawba yaroi haibasi punamaki phirep oisi natradi sahi kaya miyamna irebaki damak wajarakhiba kayado aremba tani haina Arambai tengon gi lusing puren korawanba khumanna phongdorokli.